Salanio and Salarino are talking. Salanio goes, now what news on Rialto? Salarino goes, why? Yet it leaves there unchecked. ଜଣା ପଡୁନି that Antonio has a ship for rich lading load ହେଇକି ଥିଲା wrecked ଭାଙ୍ଗିଛି କି ନ ଭାଙ୍ଗିଛି on the narrow seas the Goodwins ହେଲା ସେ ଜାଗାଟା I think they call the place a very dangerous flat and fatal ସେ ଜାଗାଟା ହେଲା fatal ଜାଗାଟା ମାନେ ବହୁତ dangerous where the carcasses of many a tall ship lie buried से जगह बहुत ship बुड़ी as they say if my gossip report be an honest of her word ହେଲା ତେଣୁ ତାମାନେ ଗସିପ ଟାକୁ ସେ ଭାବୁଛି ଯେ ଏଟା ଗୋଟେ ମାନେ ନର୍ମାଲି ଗସିପ କେବେ ଠିକ ନୁହଁ ମାନେ ସତ ହେଇନଥାଏ ତେଣୁ ସେ ଯଦି ସେ କହୁଛି ତେଣୁ ନର୍ମାଲି ଏଟା ହେଇନଥାଏ ଯଦି ଅନେଷ୍ଟ ହେଇଥିବ ଅଫର ୱାର୍ଡ ତାହେଲେ ଏଇ ଗସିପଟା ତାହେଲେ ତାର କିଛି ଭାଙ୍ଗିଥିବ ହେଲା ମାନେ ତାର କିଛି ନଷ୍ଟ ହେଇଥିବ ସାଲାନିଓ କହିଲା I would wish you were as lying a gossip in that ମାନେ ସେ ଗସିପ ହେଇକି ରହୁ as ever napped ginger ଯେମିତି ସବୁବେଳେ ମାନେ ପାଟିରେ ଗିଞ୍ଜର ଚୋବା ହୁଏ ହେଲା or made her neighbors believe she wept for the death of a third husband ହେଲା କିମ୍ବା ମାନେ ଏମିତି ବି ହଉ made her neighbors believe she wept for the death of a third husband ମାନେ ଗୋଟେ ଲେଡିର ହେଲା ସେ ଥାର୍ଡ ହଜବେଣ୍ଡ ମରିବା ପାଇଁ ସେ କାନ୍ଦୁଛି he wept for the death of ତା ମଲା ବୋଲି ସେ କାନ୍ଦୁଛି let or made her neighbors believe ତେଣୁ ସେ କହୁଛି ଯେ ସେ ମାନେ ଗିଞ୍ଜର ଚୋବଉଥାଉ କିଏ କିମ୍ବା ଏଇ ଯୋଉ ଗସିପ और ଏମିତି ହଉଥାଉ ତା ଲୋକ ମାନେ ତା ନେବର୍ସ ଏମିତି ଭାବୁଥାନ୍ତୁ but it is true without any slips of prolixity ମାନେ lapses into tedious speeches ମାନେ ଆଉ ବେଶୀ ସମୟ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରିବାନି slips of prolixity ଆଉ ବେଶୀ କଥାବାର୍ତ୍ତା or crossing the plain highway of talk ଆଉ ବେଶୀ ମାନେ ହାଇୱେରେ ଯିବାନି ଯୋଉ ଟକ୍ ର ହାଇୱେ କଥାବାର୍ତ୍ତାର ଯିବାନି that is the good Antonio the honest Antonio oh that I had a little good enough to keep his name company ହେଲା I had a little good sorry I have a title good enough ସେ କହୁଛି ମୋ ପାଖରେ ଗୋଟେ ଟାଇଟଲ ଅଛି ତାର ତାକୁ I had a title good enough ମାନେ ଗୋଟେ ଲୋକଟେ ତା ସାଙ୍ଗରେ ଆସୁଥିଲା good enough to keep his name company so ଗୋଟେ ଲୋକଟେ ଭଲ ଲୋକ ଗୋଟେ ବଡ ଲୋକଟେ ଆସୁଥିଲା ଆଉ I had a title good enough to keep his name ହେଲା company ତା ମାନେ ହେଲା so ସେ କହୁଛି ଆଚ୍ଛା ସେ ଆସୁଥିଲା ଆଉ ତାପରେ ସାଲାରିନୋ କହିଲା କମ ଦି ଫୁଲ ଷ୍ଟପ୍ କହିଲା ବନ୍ଦ କର ହେଲା କମ ଟୁ ଦି ପଏଣ୍ଟ କଣ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛୁ କହ ସେ ସାଲାନିଓ କହିଲା what says to you why the end is he has lost a ship ସେ ଲୋକଟା ବଡ ଯୋଉ ଲୋକଟା ଆସୁଥିଲା ସେ କହିଲା ଯେ ସେ ହରେଇଛି ସିପଟା ହେଲା ସାଲାରିନୋ କହିଲା I would wish it might prove the end of his losses ହେଲା ସେ କହୁଛି ଏଇଟା ଲାଷ୍ଟ ହବା ଦରକାର ଆଉ ସାଲାନିଓ କହିଲା let me say amen amen ମାନେ ଏଠି beat so let me say ମୁଁ ବି କହୁଛି ଏଟା ହଉ ଏମିତି betimes ମାନେ immediately let the devil cross my let me say amen ମାନେ ଏଇଟା ଆମ କଥାଟା ଏତିକିରେ ରହୁ ହେଲା betimes
immediately आमे आउ कथा बानी ता विषय रे हला लेट्स द डेविल क्रॉस माय प्रेयर ओके लेट्स द डेविल क्रॉस माय प्रेयर नले डेविल आसिक मो प्रेयर को भांगिबो हला बुझ परछन तेणु डेविल किए फॉर हियर ही कम्स इन द लाइकनेस ऑफ ए जीव कहीं ना से आसुची गोटे जीव है एंटर साइलक साइलक आसीगला हाउ नाउ साइलक व्हाट न्यूज अमंग दी मर्चेंट्स बोली ताको सालानियो पचारला कौन न्यूज अच्छी मर्चेंट मैंने साइलक कहला यू न्यू नॉन सो वेल हैला नॉन सो वेल आज यू आज यू नॉन सो वेल आज यू माने से कहूँ यू न्यू नॉन सो वेल आज यू ऑफ माई माने कहीं जानना तू भी जाननु कि माई डॉटर्स फ्लाइट हैं बुझिपारलु दैट इज सर्टन आई फॉर माई पार्ट न्यू कहला मु जानी न्यू द टेलर मु टेलर को जानी दैट मेड द विंग्स सी फ्लू विदाल मु जे ताको नहीं गला ताको मु जानी हैला हैं से हेतु कहूची सालानियो कहूची एंड साइलक फॉर हिज ओन पार्ट साइलक ता निजे से जानी कौन न्यू द बर्ड वाज फ्लेस्ड से जानी से बर्ड टाको जो से झियो टाको जो पळेला एंड देन इट इज द कॉम्प्लेक्शन ऑफ देम ऑल टू लीव द डैम हैला से माने कॉम्प्लेक्शन ऑफ ऑल माने इट इज द नेचर ऑफ ऑल ऑल द बर्ड्स टू लीव द डैम मदर को से छाड़ी की जाते इट इज द कॉम्प्लेक्शन साइलक कहला आई सी इज डैम्ड फॉर इट कहला से एतबे नरक को जीवो हैला सालारिनो कहला दैट इज सर्टन इफ द डेविल मे बी हर जज सालारिनो कहला सीए दैट इज सर्टन इफ द डेविल मे बी हर जज हैला ताने से कुछ नरक को जीवो साइलक जदी कहला से कहला जदी डेविल तार जज हो से नरक को जीवो साइलक कहला माय ओन फ्लेश एंड ब्लड टू रिबेल से माने मते रिबेल कले मते विद्रोह कले हैला सालारिनो कहला there is more difference between your flesh and her than between jet and ivory jet black and white भीतर जति difference ताटू तोर बेसी difference more between your bloods than there is between red wine and reddish red wine हला गोटे normal wine आउ reddish हला गोटे माने expensive wine German wine so तांका भीतर जति difference तो ता भीतर then there is between agala what tell us do you hear whether Antonio have had any loss at sea or no la Antonio विषय जानछु कि साइलक कहला there have another bad match a bankrupt a prodigal who dare scarce show his head and on the Rialto से कह रियाल्ट रे जाकि से बेसी ये करुची से स्केर्सो करुची बुझिपाल है से देखौची माने कि ये वो है अच्छा दैट वाज यूज टू कम सो स्मॉग अपॉन दी मार्ट सो स्मॉग माने सो मच सेल्फ सैटिस्फाइड है a beggar that was used to come so smog upon the mart हैला so stock exchange रे हैला अच्छा let him look to his bond हैला he was accustomed to call me usurer मु एमती unfair रे नहीं बोली हैला let him look to his bond माने he let him take care he was wont to lend money for a Christian courtesy he was wont से करी आछी मनी दउची क्रिश्चियन देखिया पई जे मु गोटे दान करची let him to his bond हैला look to his bond से ता bond को एबे ध्यान दो सालारी न कहला why I am sure if he forfeit
thou will not take his flesh ହେଲା what is the good in good for what is that good for ହେଲା ସେ ଇଏ କଲେ ବି ତୁ ତା ଫ୍ଲେଶ ନବୁନି ସାଇଲ କହିଲା ଟୁ ବେଟ୍ ଫିସ୍ ୱିଦାଲ ମୁଁ ଏରା ନେବି ତାକୁ ହେଇଥିରେ ମୁଁ ଫିସ୍ ବେଟ୍ କରିବି ମାନେ ଫିସ୍ ମାରିବି ମାଛ ମାରି ଇଫ୍ ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ଫିଟ୍ ନଥିଙ୍ଗ ଏଲ୍ସ କିଛି ଯଦି କାମରେ ନ ଲାଗିବ ମୁଁ ଏଇଆ କରିବି ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ଫିଡ୍ ମାଇ ରିଭେଞ୍ଜ ମୋ ରାଗଟା ଶାନ୍ତ ହବ ହେଲା ହି ହାଜ ଡିସଗ୍ରେସ୍ଡ ମି ମୋତେ ଅପମାନିତ କରିଛି ଆଣ୍ଡ hindered me half a million ହେଲା hindered me half a million ମୋତେ obstruct କରିଛି ମୋତେ ପ୍ରିଭେଣ୍ଟ କରିଛି ହେଲା ମୋର half a million ମାନେ ଟଙ୍କା ହେଲା ପ୍ରଫିଟ୍ ହେଲା ସେ ମୋତେ ଇଏ କରିଛି ହେଲା ପ୍ରିଭେଣ୍ଟ କରିଛି ମୋତେ କରେଇ ଦେଇନି ଲାଭ୍ ଆଟ୍ ମାଇ ଲସେସ୍ ମୋର ଲସ୍ ଉପରେ ସେ ଥଟ୍ଟା କରିଛି ମକ୍ ଡାଟ୍ ମାଇ ଗେନ୍ସ ହେଲା ଗେନ୍ସ ବି ଥଟ୍ଟା କରିଛି ହେଲା ସ୍କର୍ନ ମାଇ ନେସନ୍ ମୋ ଜାତିକୁ ବି ନିନ୍ଦା କରିଛି ଥ୍ୱାଟେଡ୍ ମାଇ ବାର୍ଗେନ୍ସ ହେଲା ତାମାନେ ଇଣ୍ଟରଫିୟର୍ଡ ୱିଥ୍ ମାଇ ବିଜନେସ୍ ଡିଲ୍ସ ମୋତେ ଇଣ୍ଟରପ୍ସନ୍ କରିଛି ଆଣ୍ଡ କୁଲ୍ଡ ମାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ମାନଙ୍କୁ ମୋଠୁ ଦୂରେଇ ଦେଇଛି ହେଲା ବୁଝିପାରିଲେ ତାଙ୍କ ଆଫେକ୍ସନ୍ ମୋଠୁ ନେଇଯାଇଛି ହିଟେଡ୍ ମାଇ ଏନିମିଜ୍ ମୋ ଏନିମି ମାନଙ୍କୁ ବେଶୀ ରଗେଇ ଦେଇଛି ଆଣ୍ଡ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ରିଜିନ୍ କ'ଣ ତା ରିଜିନ୍ ଆଇ ଆମ୍ ଏ ଜିଉ as a not a Jew's eyes, as not a Jew hands, organs, dimensions ହେଲା dimension ମାନେ limbs ହେଲା ମୋର ଗୋଡ଼ ନାହିଁ କି senses, affections, passions ସବୁ ଅଛି ଜିଉର fed with the same food, hot with the same weapons ଆମେ ବି ସେଇ same weaponରେ hot ହବୁ ହେଲା ମାରି ଦିଆଯାଇପାରିବ ଆମକୁ subject to the same diseases ଆମକୁ ବି ସେଇ ରୋଗ ହବ healed by the same means ଆମକୁ ବି ସେଇ ମେଡିସିନ ଲାଗିବ warmed and cooled by the same winter and summer ହେଲା as a Christian is if you prick us ଆମକୁ ଯେତେବେଳେ ଫୋଡ଼ିବ ହେଲା do you not bleed ହେଲା ଆମଠୁ ବି ରକ୍ତ ବାହାରିବ if you tickle us ଯଦି ଆମକୁ କୁତକୁତ କରିବ do you not laugh if you poison us do you not die and if you wrong us shall we not revenge if we are like you in the rest we will resemble you ତେଣୁ ଆମେ ତମ ସାଙ୍ଗରେ ତ ପୁରା ମିଶି ଯାଉଛୁ ନା ହେଲା ସବୁଥିରେ ତମକୁ ଯାହା ହଉଛି ଆମକୁ ସେୟା ହଉଛି ତାହେଲେ ଆମେ will resemble you in ହେଲା in that ହେଲା ବୁଝିପାରୁଛ will resemble you in that ଆମେ ବି ତମକୁ ଦେଖେଇ ଦବୁ ଯେ ଆମେ କ'ଣ କରିପାରୁ ହେଲା କ'ଣ if a Jew wrong a Christian what is his humility ହେଲା if a Jew wrong a Christian what is his humility ହେଲା ତାମାନେ ଯଦି ଜିଉ ଗୋଟେ ରଙ୍ଗ କରିବ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନକୁ ଯଦି ତାକୁ ଇଏ କରିବ what is his humility revenge ଆଚ୍ଛା if a Christian wrong a Jew what should his sufferance be by Christian example ହେଲା ସେ କହୁଛି ଜିଉ ଯଦି ରଙ୍ଗ କରୁଛି ତାହେଲେ ଏଟା ହଉଛି ହ୍ୟୁମିଲିଟି ହେଲା ହେଲା ତାମାନେ ସେ କହୁଛି does the Christian show humility patience ସେ patience ଦେଖଉଛି କି no he takes revenge ହେଲା ଓ ସେ ଏଇଠି କହିଲା ଯେ if a Jew wrong a Christian what is his humility ସେ କ'ଣ humility ଦେଖଉଛି କି ସେ ଦେଖଉନି ସେ ନଉଛି revenge ହେଲା so if a Christian wrong a Jew what should his sufferance be by Christian example okay ତାମାନେ what should his attitude be if he is guided by the example which Christians give ହେଲା ଆଚ୍ଛା Christian example why revenge the villainy you teach me I will execute ସେ ଯେମିତି ରିଭେଞ୍ଜ କରୁଛି ମୁଁ ଏମିତି କରିବି and it will shall go hard ହେଲା but I will better the instructions
huh? It will, and it shall go hard. Okay, it will be strange if I do not improve upon. So it will go hard, but I will better the instruction. ଯଦି ମୁଁ ଏଟାକୁ ଠିକରେ ନ କରିଲି ହେଲା, ତମେ ଯୋଉ ଲେସନ ଦେଇଛ ତାକୁ ଯଦି ମୁଁ ଠିକରେ ଇଏ ନ କଲି, it shall go hard, it will be strange, it will be bad, I will not be told as a good man. Servant ଗୋଟେ ଆସିଲା, servant କହିଲା, gentleman, my master Antonio is at his house and desires to speak with you both. ସାଲାରିନୋ କହିଲା, we have been up and down to seek him. ଆମେ ବି ତାକୁ ଖୋଜୁଛୁ। ସାଲାନିଓ କହିଲା, here comes another of the tribe, a third cannot be matched, ମାନେ ଆଉ ଗୋଟେ ଥାର୍ଡ ନାହିଁ ତାଙ୍କ ଭଳିଆ, unless the devil himself turns you, ଯଦି ଡେଭିଲ ନିଜେ ଆସିକି ଜିଉ ନହବ ଆଉ ଗୋଟେ ଥାର୍ଡ ଏ ଦୁନିଆରେ ପାଇବନି, ଏଇ ଦିଟା ଯାକ ପକ୍କା ଇଏ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ କହିକିରି, ଆଚ୍ଛା ଏତିକିରେ କହିକିରି ସେମାନେ ସାଲାରିନୋ ସର୍ଭେଣ୍ଟ ପଳେଇଲେ। ଏଠି ଏଣ୍ଟର ଟ୍ୟୁବାଲ ସେଇ ଯୋଉ ଜିଉଟା ନୂଆ ଆସିଲା, ସେ ଆସିଲା, ସେ ପହଞ୍ଚିଲା। ସାଇଲକ ତାକୁ କହିଲା, ହାଉ ନାଉ ଟ୍ୟୁବାଲ, ହ୍ୱାଟ ନ୍ୟୁଜ ଫ୍ରମ ଜେନୋଆ, ହାଜ ୟୁ ଫାଉଣ୍ଡ ମାଇ ଡଟର, ତାକୁ ପାଇଲ କି? ଟ୍ୟୁବାଲ କହିଲା, ଆଇ ଅଫନ୍ କେମ୍ ହ୍ୱେୟାର ଆଇ ଡିଡ୍ ହିୟର ଅଫ୍ ହର୍, ମୁଁ ତାକୁ ଯୁଆଡ଼େ ଦେଖିଲି ତାକୁ ପାଇଲି। ଆଇ ଅଫନ୍ କେମ୍ ହ୍ୱେୟାର ଆଇ ଡିଡ୍ ହିୟର ଅଫ୍ ହର୍, ତାକୁ ଅଫନ୍ କେମ୍ ହ୍ୱେୟାର, ଅଫନ୍ କେମ୍ ହ୍ୱେୟାର ଆଇ ଡିଡ୍ ହିୟର ଅଫ୍ ହର୍, ମୁଁ ସବୁ ଜାଗାକୁ ଗଲୁ, ତା କଥା ଯୁଆଡ଼େ ଶୁଣିଲି ସିଆଡ଼େ ଗଲି, ବଟ୍ କ୍ୟାନଟ୍ ଫାଇଣ୍ଡ ହର୍, ତାକୁ ପାଉନି। ସାଇଲର କହିଲା, ହ୍ୱାଇ ଦେୟାର, ସେଇଠି ଏ ଡାଇମଣ୍ଡ ଗନ୍ cost me 2000 ducats in Frankfurt, ମୁଁ ସେଇଠୁ ଫ୍ରାଙ୍କଫର୍ଟରୁ କିଣିଥିଲି। the curse never fell upon our nation till now, ଏଇ ଯୋଉ ଅଭିଶାପ, ଏଇ ଯୋଉ ବିପତ୍ତି ଆଗରୁ ପଡ଼ିନଥିଲା, I never felt it till now, 2000 ducats in that, and other precious jewels, ଆହୁରି ମୂଲ୍ୟବାନ ଜୁଏଲ ଥିଲା। my wish my daughter were dead at my foot and the jewels in her ear, ସେ ମୋ ଫୁଟ ତଳେ ପଡୁ କିନ୍ତୁ ତା ଜୁଏଲ୍ସ ତା ଇୟରରେ ଥାଉ। would she were hearsed, ହେଲା, at my foot, hears ମାନେ କଫିନ ଭିତରେ ଆସୁ, and the ducats in her coffin, ହେଲା, ତା ଭିତରେ ଥାଉ। no news of them, why so, and I know not what is spent in this search, ଆଉ spent ତମେ ଏତେ ଖୋଜି କେତେ ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚ କଲଣି, why thou loss upon loss, ହେଲା, the thief gone within so much and so much to find the thief, ଏତେ ପଇସା ପୁଣି thief ପିଛା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଲା। and no satisfaction, no revenge, nor no ill luck stirring, but what lights on my shoulders, ହେଲା, ମୋ ଶୋଲ୍ଡରରେ କ'ଣ ଓହ୍ଲଉଛି ନା, nor no ill luck stirring, but ମାନେ ଆଉ କୁଆଡ଼େ ill luck ଯାଉନି, but what lights on my shoulders, ମୋ ଶୋଲ୍ଡର, ମୋ କାନ୍ଧରେ ଏଟା ପଡୁଛି, ହେଲା। no sighs but of my breathing, ମୋ କେହି ଆଉ ଏତେ ମନ ଦୁଃଖ କରୁନାହାନ୍ତି, ଖାଲି ମୁଁ ହିଁ କରୁଛି। no tears but of my shedding, କେବଳ ମୁଁ ହିଁ ଲୁହ ବୋହୁଛି, ହେଲା। ଟ୍ୟୁବାଲ କହିଲା, yes, other men have ill luck too, Antonio, as I heard in Genoa, ନାଇଁ ତମେ ଖାଲି ନୁହଁ, ଆଣ୍ଟୋନିଓ ବି ଲୁହ ଗଡେଇଛି, ହେଲା, ମାନେ ତାର ବି ବିପତ୍ତି ପଡିଛି। ସାଇଲକ କହିଲା, ହ୍ୱାଟ ill luck, ଟ୍ୟୁବାଲ, as an Argosia cast away, ତାର ଗୋଟେ ଆର୍ଗୋସି ରେକ୍ଟ ହେଇଯାଇଛି, ବୁଡି ଯାଇଛି, କମିଂ ଫ୍ରମ ଟ୍ରିପୋଲିସ, ସେଇଟା ଆସୁଥିଲା ଟ୍ରିପୋଲିସ ରୁ। ଆଚ୍ଛା, ସାଇଲକ କହିଲା, I thank God, is it true,
ट्यूबवेल कहला आई स्पोक विथ सम ऑफ द सेलर्स दैट एस्केप्ड द wreck। ट्यूबवेल कहला मु बा तांका संगे कथा आइची जेउडा सेलर गुडा थिले सेतिरे हैला। साइलो कहला आई थैंक दी गुड ट्यूबवेल, गुड न्यूज हा हा वेयर इन जेनुआ। अच्छा ट्यूबवेल कहला माई डॉटर स्पेंड इन जेनुआ हैला, सॉरी योर डॉटर स्पेंड इन जेनुआ as I heard in one night 4 score ducats गोटे नाइट रे हैला 4 स्कोर हैं गोटे स्कोर केते की हैं 40 बोले ना हैला हाउ 4 स्कोर 80 हां गोटे स्कोर तले 20 गोटे स्कोर 20। अच्छा 80 डुकाट से ये कर साइलो कहला दाउ स्टिकेस्ट हैला दाउ स्टिकेस्ट हैं स्टिकेस्ट माने गेंजी दे हैला स्टिक मोदे मार दे हैं ए डगर इन मी आई शैल नेवर डगर गोटे छुरा गेंजी दे हैला आई शैल नेवर सी माय गोल्ड अगेन 4 स्कोर डुकाट्स एट सिटिंग 4 स्कोर डुकाट्स। अच्छा इन दिस आश्चर्य वाला ट्यूबवेल कहला देयर केम डाइवर्स ऑफ एंटोनियस क्रेडिटर्स तार बहुत लोक बहुत क्रेडिटर्स ताकू जे धार देथिले इन माई कंपनी टू वेनिस मो संगे से आसिले वेनिस रु दैट श्योर ही कैन नॉट चूज बट ब्रेक से माने पूरा कहले जे से आउ हैला ही हैज नो चॉइस हैला he does not have any choice except to go bankrupt से bankrupt ही है जो हैला। साइलक कहला I am very glad of it, I will plague him, I will torture him, I am glad of it हैला। ट्यूबवेल कहला one of them showed me a ring that he had of your daughter for a monkey से कहला तांको भीतर गोटे लोक मते गोटे रिंग देखेला ये हार्ड ऑफ योर डॉटर तो डॉटर रु से पाइची हैं फॉर ए मंकी देगिरी साइलो कहला आउट अपॉन हर हैला माने सेम अपॉन हर हैं डैम हर। अच्छा दाउ टर्चुरेस्ट मी तू मते एमती कहिगिरी टर्चर करछु ट्यूबवेल it was my turquoise माने हेटा मु आनी थिली टर्कोज माने गोटे स्टोन बुझि पालो आई हैड इट ऑफ ली व्हेन आई वाज ए बैचलर माने ली टू आनी थिली ली गोटे गोटे लोकटे हैड इट ऑफ ली ताटू आनी थिली आई would not have given it for a wilderness of monkeys कहला पल्ले पल्ले मंकी आसथिले भी मु ना बहुत मंकी थिले मु ताऊ देई न थांदी। ट्यूबवेल कहला बट एंटोनियो इज सटनली अनडन एंटोनियो पूरा रून्ड हे गला हैला बुझि पारछ से कहला माने मु से पूरा ये हे गला अच्छा साइलो कहला नो that is true, that is very true, go ट्यूबवेल फी मी एन ऑफिसर मो लगी गोटे ऑफिसर तू एंगेज कर पैसा देगिरी बी स्पीक हिम कहबू आगुआ कहबू हैला बुक इज सर्विसेज सो दैट ही कैन बी रेडी 2 weeks बिफोर बी स्पीक हिम हैला ए फोर्टनाइट बिफोर आई विल हैव द हार्ट ऑफ हिम आई विल इफ ही फॉरफिट मुता ये से जो एले कहू जे एंटोनियो कथा मु तार हार्ट नहीं जीवी इफ ही फॉरफिट फॉर वेयर ही आउट ऑफ वेनिस यदि भी से आउट ऑफ वेनिस आई कैन मेक व्हाट मर्चेंडाइज आई विल हैला ताकू से कहूची जे इफ ही बिकम्स लायबल फॉर पेनाल्टी out of Venice, I will get rid of him. हैला so से कुछ if he forfeit
ଫର୍ where he out of Venice ତାକୁ ଯଦି ମୁଁ ତଡ଼ିଦେଲି ଭେନିସରୁ I can make what percentage I will ମୁଁ ଯାହା ମନ ଇଚ୍ଛା ମର୍ଚାଣ୍ଟାଇଜ ବିଜନେସ୍ କରିପାରିବି go Tubal and meet me at our synagogue ମାନେ ଗୋଟେ Jewish place of worship ସେଠି ସବୁ ଯାଆନ୍ତି ହେଲା ସେଇଠି ମୋତେ ଆସି ଭେଟିବୁ go Tubal at our synagogue ହେଲା Tubal କହିକିରି ଗଲା